Maya pa bengi po kaya katamuan, Miyerkules sing mumuna ng Domingo ning Adviento. Pakiabi tala po king kaya katang banal na misa, re makatuking intentiones, para king kapasalamatan ng Richard and Chona Yumol, nimpa agapitoong, para king kaladwan ng Oserman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Francisco Bolawon, at di sablang kaladwag king purgatorio. Kanta tayo po yung dalit na pamukulat. Inlagyunig pampoy nga anak, ampoy banal Espiritu. Amen. Yung ginumanatiliya kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Kinigado po nga iti, tayong pagselebran tayong kapiesta ng San Francisco Javier, metong yang pari, at meging talatokineng San Ignacio de Loyola. At siya yung kakatang patron na ning misyon, uling iya king buong Vienna, misyon niya at mira siya ka rin king India. Bangkanita, magwagiyang kaladwa para kang Kristo. Si Shantala na tang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginuy kang minaos kang San Francisco Javier, pang maging metong at dakilang misyonero, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo ay kang minaos kang San Francisco Javier, pangtuki ka ring bakas mo. Kristo pakalulu. Kristo Ginuy kang pakalulu. minaos kang San Francisco at tinaid kayang pakilala ng Ebanghelyo king marayong aslagan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos sa may payang tutu pakalulwa na katamo, king pangapatawad ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Manalangin tamo. O may paingig pa, kapamilataning pamanaral ng San Francisco Javier, linapit mo rin nakalaban sa akika, pinyeming kayang sigasig, amiyatad king maya pabalita, karing sablang maniwala keka, banging iglesia mo magsayaya, king alang toknang apamanyulong na, king mabilugayato, tiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ipot, king libro ng propeta Isayas. Keting pundok ng Sion, ingginong may paya, misa tiyayang neto nga pangketi, para ka rin saplang pasa, keti king yato. Pangketi limpia ka manyaman apamangan, at mga maltiring alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkot, ang malambat ng tatakap karing saplang bansa. Sintangan ning lubos ng kinuchos ing kamatayan, pulisa na ing luwa ning palang niyatong,
at kinako na ing kamarinayan adaralanan ng kayang balen, king mabilog ayato. Ing magsalita kaniti, ing Ginoo, potang iti mapalyari na, ing balang netong sabyana. Ya, ing kaya ka ng Diyos, minili ni ing kapanaligan ni kaya at niligtas kami. Ya, ing Ginoo, minili ni ing kapanaligan ni kaya at matula kami ngeni ang pangmagsaya. Uling niligtas na kami. Ipamingwanan ng Ginoo ing pundok ng Sion. Ing amanong ng Ginoo. Salamat, King Charles. Manoknangan ko king balening Ginoo karing sablang aldo ning biyeko. Manuknangan ko, King Balening Ginoo, karing sablang aldo ng biyako. Ing Ginoo ya ing pastol ko nano pang kailangan ko. King dikot a malabog karin nako papagpainawan. Manuknangan ko, King Balening Ginoo, karing sablang aldo ng biyako. King makapasno danuman karin nako daralan. Pagkaluban na akong bayong sikanan, tatayran na ako king dalan ning katuliran, agpang king keyang penga ko. Manuknangan ko, King Balening Ginoo, karing sablang aldo ng biyako. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro, kaya yang lalanyan, tula ko makanyan-kanyan. Manuknangan ko, King Balening Ginoo, karing sablang aldo ng biyako. Pawang ing kayapan at lugod ilang mamantabe kanako, kabang mabiyeko, at king balening Ginoo manoknangan ko kapilan paman. Manuknangan ko, King Balening Ginoo, karing sablang aldo ng biyako, parangalan tayo po yung mayap abalita. Ing Ginoo atolan nakatamo kapamilataning kayang batas, ya ing kaya katamong ari at talapagligtas. Hinggino manatiliya kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Pamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panawita, Jesus, memebeya, king dagat ning Galilea. Minukyat siya king metong at alimundok, at sakaya linuklok. Ding tutong dakal a tao, mintala keya, dalararo keya, rengpile, baldado, ulag, pipi, ading aliwapang makisakit. Binili ro king arapan ng Jesus at pepakayapa nala. Mga pamulala lareng tao, panakida, kareng piping magsalita, reng baldadong kinayap, ding pile lalakad, at ding bulag, ame salamata. Pinuri ni ang Diyos ng Israel. Hinaos ng Jesus lumapit kaya reng alagad na at ngana. Malunos ko kareng taong deti. At lunong aldo kayabe ko ngeni at alano nga pangan. E kobring palakwan danupan, pagkang bangalyo laking dalan. Kitang da kaya reng alagad na. Duka rin tao kumang sapat apamangan keti king disyerto para pakananla ring antikareting dakalatao. Pilanla, ring kaya kayong tinapi, nga nang kinutang Isus karela. Pitula pa, ngarang may kibat, at mapilan asa na mga lati. Peluklukan ng Isus ding tao, king gabon, king wano, ring pitong tinapi, ang poring asan, at kaybat
ng pepasalamat king Diyos, pemiraso no ring tinapi at asan, at binyono ka ring alagad. Ting alagad, pemiro ka ring tao. Mengal na ring sabla at kinapsila, at inyang tinipon do ring alagad, ting pirapirasong mitagan, pitulang kaing ding akat mura. Ting maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Maya pabengi po kaya kayongan. Maya pabingin po amo. At nginigal do ngay tita, pagselebran tayo, ting kapiesta na po ning patron of mission, Saint Francis Xavier. At nino po ing metong pang patron of mission, Saint Therese of Lisieux. Ne po, metong yung Carmelite nun, at iya po mi talaga ya as patron of mission. Kaya rin nga doon nga rin ni Saint Francis Xavier, iya linibot siya king mabiluga yato. E naman mabiluga yato, mira siya po banda keti king Asia, para mamalita king may pabalita, at ting metong yaman linwal king kaya pong kumbento, Saint Therese of the Child Jesus. Uling may nalangin niya nga lang patugot para king mission. Kaya po yung metong kareng patron of mission. Generous kayo po. Generous kayo. At maili kayo. Tayo sabihan, yes or no? O. Ewari po, patse po, Pasko, paratitamong sabihan, Christmas is a season of giving. Pero ngini alina Teng tao ngini patse Pasko, aw sa da ngini, Christmas is a season of receiving. O kaya the season of expecting. Kaya parati tamo pong isipan, nano kaya ing maging regalo ko ngening Pasko? Nano kaya ing atanggap ko ngening Pasko? Bala mo injustice na itamo po, tama miye, pero ang nakatakasalamat pota pong dapat din nandakatamo. Kaya po, bilalako na i-valuing yung Pasko na iti metong yung season of giving. But actually, impong Pasko, iti sa season of generosity. Iti po, metong yung panahon na maging magana ka. Kasi nung giving mo, saguli kang mamien pero marok na ka manugali. Nang kwenta na nitang mamie ka. Noon the season of generosity. The season to be kind. Itang maging maga nakaka. Bakit? Kasantingin kay katamo pong first reading. Iti po, yapin niya po ingula ng propeta Isaias. Nanong sinabi na, kana, kinggana ka na ning Diyos, mamiyang bangketi, kareng sablang bansa, kiti king yato, bangketi ning peka may nyaman na pamangan, mga maldiling alak. Palagyayo, ing ginumamiyaya mong 500 pesos para king Necho Buena. Hindi biyena nga na itang pekamal aalak, mga manyaman a pamangan. Choice and juicy food, nga na king English Kaya po, nung lalawin tamo, yung Ginoo, iya po, metong yang Diyos sa maganakakikatamo. May mot. At nano pa, aliwa mo itang physical, apamangan ni ibiyan na kikatamo. Noon ibiyan na mo naman itang spiritual. Anong sinabi na? Potang datang na yung panahon na itang na, king Diyos, pulisano reng sablang luwa, king karelang mata. Impong Diyos, dingi ganaganang dadalanan tang kasakitan ngini, meni ba't king kayang ganaka? Pulisana, ing sablang kasakitan na dadalanan tamo. Ikabos sa katamo king sablang problemang dadalanan tamo. Kaya po, mo pala physical, pati emotional or even spiritual.
Kaya tamong gospel, ikit tamo no makanan yung kaganaka ing Ginoo. Anyang ikit no reng dakalatao, ya tiro nala. At kay ba't nung tiro, nano yung gewana. Pa kaya paano rin sablang ating sakit. Kaya kasanting na nga na, binili ro rin kingara pa ng Yesus at pa kaya pa nala. May nga pamulalala rin tao, panakit na ka rin piping magsalita, baldadong kinayap, impele, lalakad, at ding bulag, may nga salala mata, at pinuri deding Diyos ng Israel. Malamot niyang kantay din Doon po sa amin, bayan ng San Roque, yung pipi ay kumanta nga na. Yung pilay ay sumayaw. O yung baldado, o tumakbo. O nanuli pa yung sinabi na kasi. O mesaleselo. Huling iti, iba't ngan king ganakana ning Diyos. Sa taliwa mo iting gawa ng ganaka, anyang ikinoreng tao na maranop la. Nga nakaring kayang apostol. O pakanantala rin ng tao. Lunong aldo kaya beta mo. Eta la Paul yan, pota, mga liulaking dalan. At nanong sinabi na rin apostol na, baka nanutalang pakanan din, o may lang 5,000 lalaki. Alalo pa rin babayan pong anak. O pinalawar din tinape yung anak. O 7 tinape ampong dita ka mga lating asan. Kaya nung lalawin tayo pang ebanghelyo tamo, kaya mo po the miracle of the multiplication of loaves and fish, the miracle of generosity. Baka nanutamo pong akiting generosity. Muna, patangin tamo, tintamong generous heart. At tintang maganakang puso. Baka naning maganakang puso. Ngayong Pasko, apakit na kayo maganakatang puso. Nangkay kasi, pota pong mamiyeta ng Pasko, naman magumpisaking puso Noon out of obligation. Kaya pwedeng pamye mo, ay pamye ko niya ining ka na kung pabanglong babahong mete. O kaya, ay pamye ko niya mo yung blouse ko ngay ti, meta ba na ako rin. O kaya reta pong gamit mo, 10 years ago, 5 years ago, napakasalikot king kang aparador, kaya sa aking kalat-kalat na aking aparador mo, pamye mo na mo. Makanya ding mamye. Out of obligation, out of generosity na ning kikatang puso. Kaya inuwin tao mo, kikatamong ebanghelyo. Ana ning Ginoo, melunos siya, niyang ikit noreng tao. Makana niyang melunos siya, may kumpisa king kiyang puso. Kaya ba't? Generosity of his action. Iya po, melunos siya, at atin niyang gewa. Nengkay kasi po, tangita mo, malulunos tamo, ang gamungas buk Ay rugo, makalunos siya. Ay rugo, nang milyari kaya makalunos siya. Ang gamo ka rin. Alang action. Pero nga pong Ginoo, nung akita mo, tan generosity na, iti, minuliking action. Hausta kanta, empathy. At mo king English, Eka mo makapag-sympathize, so na empathy, at yung gagagawan. Kaya niya nga kinalapure, ni pong tao, alalangapangan, ginawa yung paralan. At katlo, pasalamat. The generosity of His thanksgiving. Ikay po mapasalamat kayo, agyang ditak mo. Kaya nang kaya po itamo, tama pasalamat kasi parati tang lalawin ng ditak. Tamo lalawin itang atin. Ay, apulo yung pesos yung pitaka ko. Wala ko rugong pera. Ay, nano mong ulam wala kaya rugong ulam. Ebon mo, ampong tuyo. Nengkay, atintana pero lalawin tang parati tang ditak Naitapa salamat ki nga pong Ginoo. Antimungin 500 Noche Buena ata mo. Yung waring Pasko, ang gayang 500 nalalawin tamo, walita ba?
No na yung Pasko, yapin ng pangabait ng Ginoo. Yung umpisa ng kay katang kaligtasan, ito yung importante. Nanong pikatal-katal ng 500 ng 500. Agyang magkiraking gabon, magkasya talaga yung 500. Pero, kompleto kong pamilya, papasalamat. Alang masakit, papasalamat. Ne? O minuli la rin nga anak mo, Pasko, papasalamat. Kaya po, lawenta mo, tala lawentan ditak. Lawenta mo, yung grasya na ning Diyos. Kaya lawenta mo ngayon yung Pasko, Christmas is a season of giving, but it is also a season of generosity. Ne? Itang generosity coming from the heart, compassionate. Itang generosity coming from our action, empathy. Generosity coming from our thanksgiving, blessing. Sana iting akit tam, kaniting panyatang naning Ginoo, kaniting Pasko. Kapatad, debuklat tala rin kikatang kaisipan at puso at manalangin tang taimtim king Ginoo. At nga tang maniga po, Ginoo, pakanan mo kami king tinape, babiye mo. Itangan po. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape, babiye mo. Para king Santa Iglesia, palagi sanang makayaos pansin at manatiling makayagyag awaga at tandaking pamaglapit king kayarian ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape, babiye mo. Para ka ring mayayalipit, atong lasandasanang sikanan king pamanalig taking daratang apamanatol, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape, babiye mo. Para ka ring pamuntok ting sablang bansa, kapilan man era sana kakalingwan king misa na aldaw, mumyelang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape, babiye mo. Para kaya katangan, gustong tamong mayatol tangi ni king sakramento ning pamakisot, pang eta ni paamak, king daratang talwing pamanukong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape, babiye mo. Ninipuad man tamang sarili tang kapagnasan. O ganong Yesus, balo mo, emiyag yung talakading meto nga bayong yato, yara kayabe. Papadatilyan kung kayabe mi, kang mabibiyat magari manggamang kingalanganga. Amen. Amen. Diyos, meto sa kloban kaya kang kaya pan, tinggap meeting tinape, para kaya kami maginyang tinape, ning biye, Mi puri Diyos, kapilan man. Diyos meto, para kaya kami maginyang inumaning kaladwa, puri Diyos, kapilan man. Kapanisyon. Manalangin kayo kapatad, ikakatamong daon, matanggap harapan ng Diyos, sikpang lubos mayupaya. Tanggapan at saning Ginooy tindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyo, king kakatangkas sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, tanggapan mo sana, paniting kapiesta ng San Francisco Javier,
Patinaning sigasig na para king kaligtasan ng meto ketawan. Dalade sana ang gaking sikote ng yato. Ikasanang mabibiyat magari manggamang king alanganga. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo. At kay kaantimurin, Itasyulareng puso makatasno keng yu. Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. iti karapat dapat at matulid. Eping karapat dapat at matulid o ikpa Diyos mayupaya. Inyang bigpa kumbabayang may kisahot kaya kaming tao. Ipara na itong binalak no kanita pang minuna. Biklat ne para kaya kami. Ing dalan pa inturo king kaligtasan. Ngeni pa na may tangaldo. Potang Kristong ginumi magbalik yang pasibayo kambening kayong ligaya. Ulinita, kambering sablang koro ring angeles karing king banwa, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, panaling inu. Diyos sa mayupaya, Mitmuin banwa ting yato, king kayang ligaya, hosana, king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, hosana, king kakatas-katasan. Unay kaping banal o ikpay kay panibataning sablang kabanalan o linita pagparalang kumi, ipapagbanalan mo laretingayin king ambuning espiritu mo bang para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan king waning tinape, pasalamat siya kay kapiraso ne binyene ka rin kayang disipulos at ngana, panangiti kayong anak ka na niye, iting ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasibayang pepasalamat kay ka, pinining kalis ka rin kayang disipulos at nga na, panangiti kayong anak minum ko kaniti. Tingkalisin ka na akong daya, yung daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Bangkit ami patawaran na rin kasalanan, daptay nyo iti bilang kapigaga na kakanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Ngayon kakanan miya iting tinape, at inuman iting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasya, ang gana king datang ka, kaya kang ligaya. Yang ini ganakan mi paing kamatayan at pamanyubli ng mi pining anak mo, daraw mi kaya ka, iting tinapi ning biyang po'y kalis sing kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, ipapalirian mo kaming matampang talakadarapan bubang sumuyo kaya ka. Kapag kumbabami mo namang pagamuha mo, ni kaming sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Kanakan meo ikpay sa anting iglesia makalagaan at king meto yato. Pangbigan na piking lugod, kambenang Leo, na kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, de sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula na pati kapatid ming pepainawan at maninay, supling miyang pore sablang miyangon na biye, tanggapan mo sa aking maligay mong harapan. Pakaluluan mo kami yan. Kaon mo kami ang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Bangkayabe ng Maria yung Birhening Durin Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, resab lang apostol ang poring banal, at inupat king malmong kaburian king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilataan ng Kristong kihang anak. King kapamilataan ng Kristo, kambiyan at kaya ikpangmayapayang tutu, kagumning banalay Espiritu. Popurian dakat parang alan manggamang kingalang hangga. Amen. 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 Ini po manalangin tangbit mong kapanaligan at lugod king ikpa. Karing amanong tiro na kaya kataning ginu. Ikpami, chokabanwa, misamba niya lagi mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilo mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngini, ang po ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, ang kayong pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami, kaya paisaw king tukso, nung naikabos mo kami, king sablang maro. Kapos mo kami o ginugisablang marok, malugod mo ipagkalabing kapayapan king panahon mi, baking kasawpanin kaya kang pakalulo, parating kang may kapos ng kasalanan at miligtas sa blang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong,
kaya kaming talapangabos. Uli kaya kayong kayariyan, at kayo pa yan, payan. at iligaya, manggaman kingalanangga. Yes, preso, sinabi ka rin kaya ng apostol, yung kapayapan lalakban ko kaya kayo, yung kapayapan ko wabiyang kaya kayo. Emo sa balik na din kaya kaming kasalanan, no nalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mo yung pangbilugan, nagpangking kaburian mo, kang mabibiyat magari, manggamang kingalanganga. Amen. Kaya paning Ginoo para tiya sarang manatili kaya At kaya kayungan, kaanti mo rin. bakit tama po ngining, may kakami itong taking kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan, kapayapan po. Kordero ng Diyos, Kami lalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyoing ginutang Yesu Kristo, ing Kordero ng Diyos, yang bilalakoking kasalanan ng yato, papalatang mayaw singa po na ng Kordero. Ginoo, ay kumatampang tanggap ka, dapat iyat kasming amano mo, kumayat na ako. Daya ng Kristo, dala nakatangan sana king alanganga. Amen. Amen. Manalangin tamo. Pamalagudaig pa, iti sanang Eucharistia, katman mo kaming mismong lugod, amin niya inspirasyon, kang San Francisco Javier, pang Bagobraya, king kaligtasan daring sabla. Saupan mo kaming mibiye-biye, king metong aparalan, amigid karapat dapat, king pangayaws ni Kristiyano, kapamilatanan niti ama naming be alanganga. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. Ginuma natili kay kayo. At kaya kaantay mo rin. Petisyonan na kayo ng Diyos, may paing tutuingig pa, ang poing anak, ang poing banal na Espiritu. Amen. Misa midaw ne, metanaking kapayapan, lugod kang Kristo. Salamat, kay Diyos. Salamat, King Diyos. Bukas po 7 a.m., magtita mo pong misa,
kaya betala po ranking elementary, rin po kikatang manalangin, ay pakaranan bukas na 7 p.m. ay 7 a.m. pa yung kikatamong misa. Just tayo po 30 minutes, yung kikatamo pong misa. Kaibat, ala na pa mo pong BEC Situ Mass, ini pong month of December. Banta po asadya tayo sa dita mo para ka rin kikatamo pong simbang bengi. Yung Ginoo manatili kaya kayo, bendisyonan na kayo ng Diyos, may payang tutuwing igpa, kay anak, apoy banal na Espiritu. Amen. May sa midawne, may tanaking kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, Salamat King King Diyos, maya pa bengi po. Maya pa, bengi po.